kitautolu he ʻaho fakaʻosi ko eni. Lau ke fakamālōʻia e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie, kau ʻa e kakai fakamina, kau mo māmani pē. 506 e himi, mo meʻa ke tau hiva. 506, mo e ka fakamotu e tau maʻu ai ko. ʻOku tali ʻetau lotu, kau heʻetau meʻa kotoa. Mai ʻa e tau mamahi, hake ʻOtua. ʻAlu atu ʻo tekaki, ʻene kau ia ngofua. Ko e toe nimo ngalo ʻotautolu pē moʻui, ko e fiehaʻangataʻa ʻa e mamafa he moʻui. Naʻa ne ʻave ki he ʻEiki siʻo ngaahi fuʻu moʻua. Te ne ala pē ʻo hiki lipaki hono uma. Te ne tō pē ke ofi ʻa pē hono maʻamaʻa. Tuʻu totonu ʻo mālohi, faingofua ʻa e faingataʻa. ʻAve kia Sīsū ē. Loto mai ʻa mamahi, talaki ʻo taʻokete. Ko ho toutakanga hena ʻoku talitalia. Ke ne fua ho kavenga, fakaai ho mafasia. moʻui. Fakafetaʻi he tauhi lelei mei he ʻuluaki ki he tōmui ʻo e taʻu ko eni. Talu ai, kuo mau anguangu he lelei, ka ko e lelei fakalangi. Ka moʻoni pē ʻetau loto, pea mo e toni, hā ko e ʻofa ʻi he meʻa kotoa pē. Fakahoko ʻofa ki he meʻa moʻui ē. Te mau lave he ʻaho ni. Fakafetaʻi ko e ʻofa taʻataʻa pē ʻa e ʻAfiona. Hotau hī, ʻoku mau anguangu he lelei pē. Lave ʻeta ngaahi faifekau. Sētuata, ko e ngaahi tuʻunga fale ʻa e fakamoʻui. Ka moʻoni ʻetau talanoa fai he folofola naʻe taʻeʻoua hoʻo kau mai. Kae mau tonu, ʻa e fia fakaloto. Ka mau tuʻu ai meʻa fakafaifekau ko eni, ʻo vakai ʻa e fononga naʻa mau fononga ai. Ka moʻoni, moʻoni. ʻA e palakūpau ʻemau moʻui. Lau ki he fakafeangai ʻa e kakai feua mo tau. Mo e tufunga meʻa poto ʻa e ʻAfiona naʻa ke ngāue maʻu ʻi he ʻīmisi ʻa e ʻAfiona. Ke tatau pē mo e maʻa mo e haohaoa. Ka ko e hanga ʻe he ngaahi mēmipa ko e fakateunga kimautolu. ʻO fakakuihi ʻemau moʻui pea hē mamaʻo ai ʻemau fononga. Ka ko e ʻaho ni ʻOtua kapau naʻa ke lamako, ʻikai naʻa mau tolu e efiafi ni. Ka ko e ʻOtua moʻui ʻe meesi mo e ʻofa. Tuai ke ʻofa. Mau aʻusia ia he efiafi ni. ʻOku fakamolemole atu ai ki he ʻAfiona. Ngaahi tōnounou kotoa pē, hala fononga ʻoku mau fononga ai. ʻIkai ke mau fai ki hoʻo finangalo ka fai pē ki homau loto. Ka ke toe fēfē. Ko e hala fononga ai, fakateunga ke mau fononga. Ka mau lotu ia ʻOtua, fakamolemole ia kimautolu. ʻO hanga ki he efiafi ni mo e ʻaho fakaʻosi. Ka maʻa e kātoanga fakahekeheka ʻo e taʻu ko eni. Ka maʻa. Ka mau lotu ia, fakafetaʻi ka fakatoloa ʻoku ke fai ki he tangataʻeiki faifekau. Ko e pani ʻa e ʻAfiona, ko e ui tangata ʻa e ʻAfiona, ʻiate ia mo hono masani. Kae hē tuʻu koeʻuhi ko e fatongia. Moʻoni, moʻoni ko e tangata ko e meʻa vaivai. ʻOku mau founga tangata, ʻoku māmani pē. Ka mau lotu ia ʻOtua tangi ki he Laumālie moʻoni. ʻA e feita vala ʻa e ʻAfiona. Ka ke fakakoloa ʻe he tamaioʻeiki ʻa e poto, ka mafai ʻa e kelesi ka. Fakakakato ʻa e fatongia kuo ui ki ai he ʻaho ni. Ka mo e ʻamanaki hiki fononga, ʻamanaki mau fai. Ka mafimafi. Ka mo e laka ʻa e ʻAfiona ʻikai hē fononga. Moʻoni ʻOtua, ko e taimi ʻa ke uka kai mai taimi ʻa e ʻAfiona. Ka mau lotu ivi mo e mafai ʻa e ʻAfiona. ʻAloha mautolu ʻi he tamaioʻeiki, fāmili kae ʻumaʻā ʻa e toenga ʻo e fānau. Ka mafimafi ʻe he tangataʻeiki sētuata, sekelitali kae ʻumaʻā e kau ngāue. Mautolu ʻe nofo ui mai he efiafi ni, ʻi he fakahekeheka, mo fakatautau e hala fononga tauhi ko e taʻu ko eni. Mafimafi. ʻIkai ha poto ia ʻa e tangata. ʻIkai ha mafai. Naʻa mo e ivi ʻa e ʻOtua siva. Mau kau ai e pou. Ka mau lau monū, ka mau lau tāpuaki ke ʻofa taʻataʻa pē ʻa e ʻAfiona. Ka mau lotu ia ʻOtua fakafononga e kelesi. Ko e mafai e kau malanga kotoa pē he pō ko eni. ʻOku ke mau lea talafekau. ʻE tuku ʻe ʻOtua ke fakahekeheka homau taʻu. ʻI he taʻu langi maʻa. Taʻu langi tafitoʻi. Taʻe ʻi hoʻo kau mai ʻOtua te mau ongoʻi ai. Te mau fononga fakataha mo e ʻAfiona. Mau lūsia fakataha mo e ʻAfiona. Te mau kamata fakataha mo e ʻAfiona. ʻOtua mafimafi. Ko e siasi ʻe Kolono he ʻaho ko eni. Ko e fia pē ia fakafetaʻi. Tamai ʻOtua. Naʻa mau fakaʻuli ʻa e ala folau ʻo e fononga ʻoku mau fai. Ka ko e foʻi ʻuli poto ʻa e ʻAfiona. Mau ongoʻi ʻa e tuʻu atu mei he ʻaho fakaʻosi ʻOtua. Pea ʻoku ou fakafetaʻi. Naʻa mau kau fakataha mo e tangata tohi Saame. Fakafetaʻi ʻa Sihova lelei ia. He koloa ʻo e tangata ʻofa. Ke pehē ʻemau lea he pō ko eni. Fakafetaʻi Sīsū. ʻO hoko mai ko e takimuʻa, ʻo ʻikai hē ʻemau fononga. Ka ko e ʻaho ni mau tuʻu pē. ʻO lea fakataha pē mo e tangata ko ē, ko e ʻEiki pē. Mafimafi, kātoanga e pō ko eni tau kātoanga pē mo e ʻAfio. Kaungā lea pē mo e ʻAfio. Ka tuku mai tau kaungā hiva pē mo e ʻAfio. Mau ongoʻi ʻOtua. Tau fonua e fononga ʻoku mau fai. Meʻa mo hā, langilangi ʻafia, ʻa e hala fononga. Tau kai ai ʻa e ʻAfiona. Tau fonua e fononga ʻoku mau fai. Tāpuaki atu mautolu pē mo e feohiʻanga e pō ko eni. Tuku ke muʻomuʻa tataki ʻemau fononga. Mānava mai ʻa kimautolu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tonga, ʻoku ke mei ilifia laka atu, ʻoku ke mei ongosia laka atu. Muimui e Sikaina laka ki he Pouafina. Ko e angi ai pē ia laka atu. ʻOku ke mei ilifia laka atu, laka atu, ʻoku ke mei ongosia laka, laka atu, muimui e Sikaina laka ki he Pouafina, ko e angi ai pē ia laka. Tapu ki he ʻAfio Lahi ʻo e Fai ʻi hotau loto Tonga. Tapu ki he poto tokoni, tapu ki he fai ʻetau fakafeangai ki hotau ʻOtua. Tapu ki he fānau kae ʻumaʻā e makapuna houʻeiki. ʻA e kainanga ko e kau ui mai e Palaivai mo e kainanga ʻi he fānau ʻo e fonua. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā hono fale, tangataʻeiki sētuata, kae ʻumaʻā e sētuata. Tapu ki he sekelitali, kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e 2025. Ngaahi fāmili Solomone Tulangi. ʻOku tau kau ʻi he fakatātā lotu he ʻaho ni, ʻi he fakamanatuʻa ʻa e tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua kuo ne fai maʻatautolu. ʻO ʻosi mai ai ʻa e fakaʻosiʻosi ʻo e taʻu ko ē, hunuki ai hono kaveinga. Laka atu loto toʻa. Walk on, walk strong. Teutalōnome vahe 12, pea ko e 9 veesi mo e 10 ʻa e kupuʻi lea ko ē. He ʻoku teʻeki ke uaua ki he fonua, ki he mālōlōʻanga mo e tofiʻa ʻoku ʻatu ʻe Sihova kiate koe. Ka mou ka aʻu atu ʻi Soatani, ʻo mou nofo ʻi he fonua ʻoku fakatofiʻa ʻaki ʻe Sihova ʻa kimoutolu ko homou ʻOtua. Laka, laka loto toʻa. Te u toe kaveinga, te u toe Teutalōnome, ko hono fakahaofi mo tāpuaki ʻe he ʻOtua ʻa e kakai naʻe ʻofa, fili, talangofua ki ai ʻaki ʻa e kotoa honau loto. Pea taau ha kakai mei he ʻaho ni ko kitautolu he pō ni ke ta manatua e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua naʻa ne fakatolonga hala fononga. Naʻe lahi e ngaahi faingataʻa, ka ko ʻeta kau ʻi he pō ni ʻi he aʻusia e tāpuaki ʻo e moʻui mo ha fonua naʻe ʻikai ke ʻi ai hota ʻafinima ke ta ngāue. Tau fakamoʻoni ai ki he ʻOtua taumuʻa ʻoku tatau ai pē ʻene ʻofa ʻi he kuohili lolotonga pea mo e kahaʻu. Moʻoni, naʻa tau fononga mai naʻe lahi hono ngaahi ʻafinga, lahi hono ngaahi fakapeleʻau, lahi hono ngaahi maka māngalongalo, peau tukukoso, peau taʻane, lahi hono ngaahi hakau fuavaka. Kae fakafetaʻi, hangē ko e lotu naʻe fai ʻe Sātai, naʻe fohe ʻuli poto he hala fononga. Ka neongo ʻoku teʻeki ke tau aʻusia e feituʻu ʻa e potu mo e fonua kuo teuteu ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Koeʻuhi ʻoku fai ʻo te tau fiu, ʻo e fai ha tuka. Ka tau laka atu, pea laka loto toʻa. Ko e taha e kaveinga ko eni ʻoku toʻo ia mei he talaloto ʻa e kiʻi finemui ko Taekami. Talamai ʻe he talanoa ʻa e kiʻi finemui ko eni lolotonga ʻi heʻene mohenga ʻo e faingataʻaʻia, kuo pisiki hake ha litoʻi maama. Pea fakaili ai he loto ʻo e kiʻi taʻahine ko eni ʻo mapuna hake ai ʻa e fakakaukau ko eni, ko e laka atu, laka loto toʻa. Mei he mohenga ʻo e faingataʻa, ke hoko ia ko e kāpasa, ke hoko ia ko e taumuʻa fakalotolahi, fakalototoʻa ki ha taha pē ʻoku ne ʻaʻahi ange kiate ia. Naʻe kau ai ʻa e Laʻā kuo ʻUngafonua ʻa Siaosi Tupou Nima. Ko e talanoa ia ʻo e kiʻi hiva naʻa ne faʻu, ko e Walk on, walk strong. When I come to hope, even my hope has become tiny. It seems enough to get through to the next day. Hope is a big part of my journey. Walk on, walk strong. ʻI he taimi ko ē ʻoku maʻu ai e tuʻunga ʻo e ʻamanaki mo e fakatuʻamelie, hangehangē ka mole, hangehangē ke ʻosi, pea siʻisiʻi ʻo ʻikai ala vaka ia, ʻo feʻunga ʻānoa pē. ʻa ʻene kelesi ke tuʻu ai ʻetau ʻamanaki mo e fakatuʻamelie ke toe fononga hake ki ha ʻaho ʻe taha. Ko e fakamanatu ia ʻoku fai he kaunanga ko eni. Laka, ka tau laka loto toʻa. Pea talamai ʻe Molitoni, ka tau ka vaivai, ko e meʻa ke fai ke tau ofi ki he ʻEiki. He te ne ʻomi ngū mo fakaū ʻo teuʻaki hono fuʻu ivi. Pea tuʻu e hai ki he mafimafi, ʻa e mahafu mei he langi, te tau lava kotoa, te tau tō kotoa, ʻa e kakano mo māmani. He neongo ʻoku teʻeki ke tau aʻu ki he mālōlōʻanga mo e tofiʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu, ko e fakatokanga, ʻoua ʻe fingofua, laka atu, laka loto toʻa. Ko e laka atu, ko e laka loto toʻa kāinga, ko e fakamatala ia he kakai ʻoku nau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. Fononga tui, ngāue tui, moʻui he tui. ʻE talanoa atu naʻa ke toe tui pē, te tau lava ia tui fakakātaki. Toe mahafu ia. Ka ko hono kole, fua pē kolosi. Ko e ʻuhinga, he ʻoku hā mei muʻa ʻa e kalauni ko e pale ia. Mo ʻene hiva, ʻo fanongoa he kau mamakava, tau e taha mālō mo ʻete kakau ʻi he taʻeʻiloa e moana ʻuliʻuli. ʻIkai kite ha fonua pe tuhu ki ai ha kau. Pea ngalingali ko ha fonua moʻunga mai ʻa e fonua, mo mui fonua. Pea tau tuʻu ai ʻo vakai e hala fononga naʻa tau fononga. Pea moʻoni pē ʻa e fakalotolahi ʻoku fai he kiʻi kaunanga ko eni. Kāinga, ʻoua ʻe hoko ha faingataʻa ke toʻo mei ai ʻetau falala ʻOtua. ʻOua ʻe tuka, ʻoua ʻe fingofua, ka tau laka atu pē. He feʻunga ʻānoa pē ʻene kelesi ke ne fakaaʻu kitautolu ki he mui fonua ʻoku ʻamanaki ke tau tūʻuta ki ai. Moʻoni, naʻe taimi naʻe siva ai, naʻe siʻi ai, pea hangē pē he houtuʻu ʻa e ʻū fonua ke mole ʻetau ʻamanaki. Ka ko e fakatokanga, tau laka atu pē. Ko e efiafi ni, ʻoku talanoa ʻa e lēsoni efiafi ni, ʻoku ʻi toafa e kāinga. Kuo kamata ke ongona e hanu, lāunga, sai ange tokua ʻa e nofo fakapōpula ʻi ʻIsipite, he tauʻatāina ʻo e nofo toafa. Sai ange tokua ʻa e kai ʻa e kau ʻi koane, he velahia, mo e ongosia. Sai ange muʻa ʻa e moʻulaloa ki he ʻaofinima ʻo Felo ʻi he fāfā konga tahi. Ko e talanoa ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni, naʻe kamata ke hohaʻa honau loto mo honau laumālie, he ʻoku puli ʻa e hala, pea puli ʻa e ʻamui. Kāinga, ko toafa ia he efiafi ni, ko e feituʻu ʻo e fakatutue mo e huhuʻi atu ʻa e maʻanga fakaʻIsipite. Ko e feituʻu ʻo e fakatonutonu, talanoa ki ai ʻa Sione Papitaiso. ʻA e pikopiko, ʻa e tafungofunga, holo. Ko e feituʻu ʻo e fakamāʻopoʻopo ʻa e fanongo, ʻa e tui, ʻa e moʻui. Pe ko fē meʻa ʻoku hū ki ai ʻetau fononga. Ko e feituʻu ʻo e fakaoko kāinga mo e ʻOtua ʻi he fala lalanga ʻa e mamahi mo e feʻunu ʻaki ʻa e tui ki tai. Ko e potu ia ʻoku teuteu ke tau feʻiloaki ai mo ha Kēnani. Ka ko e Kēnani ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻilo pē ʻe he kakai kuo nau aʻusia ʻa e tui falala. Talamai ʻe Molitoni, te te nofo maʻu ʻi ha meʻa ʻe haʻu. Ko kitautolu ko e kāinga taʻengata pē. Ka ko e meʻa pē te tau faʻa māvae ko e ʻofa ʻa Kalaisi. Talamai ʻe Loma, ko hai pū te ne motuhi au mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA e faingataʻa ko eni ʻoku hoko heʻetau fononga, ʻa e tala pē ʻa e heletā pe ko e tuʻutāmaki, ʻoku ʻikai. Talamai ke tau laka atu loto toʻa, ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē, te tau ikuna noa pē ʻiate ia ʻoku ne ʻofaʻi kitautolu. Tau fakamoʻoni ki ai, naʻa ke ko e taimi ʻoku tuku mai, ko hota monū ke fakafeinga, ko hota faingamālie kāinga, ke tau laka atu, ke tau laka loto toʻa. He ʻikai ke puke, talamai, ʻo ʻi hoto fakapō. Talamai kuo fakatapetapeka ʻa e ʻOtua, mo e houhau ʻa e ʻOtua. He ka talanoa houhau ʻa e ʻOtua ʻi he Fuakava Motuʻa, naʻa ne ʻeke e fonua, pea ngalulu pea mo e moʻunga, ke fakamahino, ko e ʻOtua ia ʻo natula. Kāinga, ʻoku tau fononga pē ʻi he hala tatau ʻoku moʻua ai ʻa ʻIsileli he ʻaho ko ē. Talu ʻetau fononga hanu pē mo lāunga. Talu ʻetau fakatotonu pē mei Sānasi. maʻu. Pea tuʻu maʻu hoku ui. He ko e kakai ʻoku fakaʻilonga, ʻoku nau laka atu, pea nau laka he loto toʻa. Ko e kakai ʻoku veiveiua, ʻoku ʻikai feʻunga ia ke sio fakamaʻu ki he ʻEiki. He ko e kakai ia, ʻoku hangē ko e talanoa ʻa e folofola. Te nau hanu pē te nau lāunga. Taʻe leva pē kuo hā ha mana. Taʻe ua pē kuo hā ʻa e ʻEiki, ʻo hangē ko Tōmasi. Ka ko e hanu. ʻOku fakalotolahi mai ʻa e kaveinga ʻo e efiafi ni. Tau laka atu, laka loto toʻa, sio tangata, sio ki ʻamui atu. He ʻoku ʻatā ʻetau pū, ko e hā e meʻa ke tau ʻilo. ʻOku puli ʻa e ʻamui ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA e fakataʻu. Ko e efiafi ni talamai kuo teuteu ʻe he ʻOtua ʻa Kēnani ha fonua mo kitautolu. Tau ʻi he fonua ko ia. Tau laka atu. Tau laka loto toʻa. Tau ka maʻu e fonua ko ia. Talamai ko e tofiʻa ia. Kuo teuteu ʻe he ʻOtua. Ke tau nofo ai. ʻO tau mai pa, tau monū atu. 628, himi 628. Sīsū ʻEiki, ʻoku mau ui, ʻafio mai ka mau fai tukupā. Mau taukave ʻo tuʻutuʻuni, mau mateaki ki ho huafa. ʻEiki Sihova, mau kelesi, ʻomi heni ke mai. Mau ikuna e tau ʻa heli, tau ua, tau fai. Sīsū ē, kuo lava ʻofa, ʻofa te fai ke palakūfā. Mālie ʻo mai ʻAfiona, nofo tali mai ka. ʻEiki Sihova, mau kelesi, ʻomi heni ke mai. Mau ikuna e tau ʻa heli, tau afi ke tau ʻofa. Folofola. Mātiu vahe 17, 3 e veesi pea mo hono 5, ʻa e ngaahi lea ko eni. Ka naʻe hā kiate kinautolu ʻa Mōsese mo ʻIlaisiā, nau talanoa mo ia. ʻIloange ko e leʻo mei he langi naʻe folofola mai, Ko hoku ʻAlo pele ena ʻa ia kuo u hōifua ai, ke fakaongo kiate ia. Kaveinga ʻo e taʻu ʻa ia ʻoku tau fononga mai mo ia, ʻoku lelei ke liliu, ka ʻoku fungani hake ke liukava ʻia Sīsū. Kaveinga ʻoku ou fakaʻamu ke uki kitautolu ʻi he pō ko eni. Ke tau liliu, fungani hake ke liukava, kae hōifua mai e ʻOtua. ʻiate koe mo au. Ko e moʻua eni ʻoku ʻiloa ʻi he lea fakapilitānia, Mount of Transfiguration. Pehē pē ko e moʻunga Kāmeli eni. Ka ko e haʻa ko eni naʻe hā ai ʻa Mōsese mo ʻIlaisiā. Ko e taha ia e fakakaukau ko e teu e ʻEkisoto ʻa Sīsū. Mahuʻinga e hā ʻa Mōsese mo ʻIlaisiā. Mōsese, ko e lao, ko e konisitūtone, ko ia e fakahoko fono. Ko ia naʻa ne fakatauʻatāina ʻa ʻIsileli meia Felo. Vete ange ʻe he toto ʻo e Lami. Kolosi ʻi he Tahi Kulokula. Aʻu ki he moʻunga ʻo Sainai, pea maʻu mai e fono. Fononga ʻa Mōsese ʻi he toafa mo haʻa ʻIsileli. Naʻe ʻikai ke fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke hū ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ke fakataʻeʻaongaʻi e lao ʻi he anga ʻetau fakakaukau mo ʻetau moʻui, ʻikai ʻaupito. Ko e lao ʻoku ne pukepuke mo tuhu ki he moʻoni mo e moʻui faitotonu. Moʻui faitotonu. Moʻui māʻoniʻoni, ko ia ʻoku taukaveʻi ʻe he lao. Fononga pē ʻa Mōsese mo haʻa ʻIsileli ʻi hono fakatauʻatāina kinautolu. ʻE aʻu pē ki he moʻunga ko Pisika. Sio pē ki he fonua. Vīsone pē ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ko e ngataʻanga ia ʻo e lao. Te tau tauhi e lao. Ka manatu ʻoku ʻikai malava ʻe he lao ke fakaaʻu kitautolu ki he fonua. Ko e kelesi, fakalea ʻe taha, ko e hōifua mai ʻa e ʻOtua. Ka hōifua mai e ʻOtua. Pea ʻoku hōifua pē ʻOtua. Lea hōifua, ko e lea ia ʻo e Fuakava Motuʻa. Fekau ʻa Mōsese, fokotuʻu e puha ʻo e fuakava ʻi he tēniti feʻiloakiʻanga. Potu toputapu. Naʻe fekau ke ngaohi ai ʻa e hōifuaʻanga, ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko e fakakaukau fakakovinānite foʻou. Hōifua. Ka ko e hingoa pē ia ʻo e feituʻu. Taimi ʻoku afuhi ʻaki ai e toto ʻo e Lami, taimi ʻoku toki ulo ai e Sikaina. Ka mahino hōifua mai. Kāinga, ko e pole ʻo e ʻaho ni. Fakatokangaʻi ange naʻa nau hā mo ʻIlaisiā. ʻIlaisiā ko e fakafofonga ia ʻo e kau palōfita. Sīsū, taimi naʻe mavahe ai e ʻao pea puli atu ʻa Mōsese mo ʻIlaisiā, toe pē ʻa Sīsū. Fakamahino ko Sīsū te ne fakaaʻu ʻa e moʻui ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e hōifuaʻanga ia ʻo e ʻOtua. Ka ko e pole ʻo e fakahohaʻa ko eni, tali ʻa Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui, kae hōifua mai ʻa langi, ke ke fononga mo ia 2026. 566 ʻo e himi. Lau atu e veesi ʻuluaki, veesi fakaʻosi. Meʻa hake ke tau hio, Sīsū ʻe potu ʻe tolomani, sane hake meʻa fuli pē, ʻe ʻoua pē tau lalo, ʻofaʻanga lau mai. Veesi fakaʻosi, hiva mai ai ʻe Sīsū, Toka e loto ni ʻo silaʻi ke ʻoua ʻe hū ha meʻa kehe. Mate mo moʻui pē moʻou. Nofo ai pē ʻi ho taimi. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻi ho loto. ʻOku kole ke u hūfanga he tala fakatapu kakato kuo aofaki he setuata lahi ʻo e malanga. ʻOku ou hūfanga atu ai. Tala kiate au ko e tuʻu. Tuku muʻa ke fakamonū hoku koloa kuo lave ai koe. Himi 624 veesi 5. Veesi malanga ʻAisea 43 pea ko e veesi 18. Konga kimuʻa veesi 19. Pehē hono fakalea: ʻOua te mou manatu ki he ngaahi ʻuluaki meʻa, pea ko e ngaahi meʻa muʻa, ʻoua te mou tokanga ki ai. Vakai, kuo u ngāue ki ha meʻa foʻou. Lau toko taha pē. Kaveinga, ko e fungani hake ʻo e liukava. Fungani hake ʻo e liukava. Ko e folofola ko eni, ko e folofola ʻa e ʻOtua naʻe hiki he palōfita ko ʻAisea, naʻe ʻiloa ko e Mata Lōloa. Taʻu 700 nai BC, kimuʻa ʻa Kalaisi, hiki ai ʻa e palōfisai ko eni, ʻe he palōfita. ʻEne fakatau folofola kia Hesekaia ko e tuʻi Siuta. Fanongo ki he folofola ʻa Sihova Sāpaoti, vakai ʻe aʻu ʻa e taimi ʻe ʻave ki Pāpilone ʻa e meʻa kotoa ʻoku ʻi ho fale na. Mo e meʻa kuo tānaki hoʻo ngaahi kui, ʻo aʻu mai ki he taimi ni. ʻE ʻikai ha meʻa ʻe toe. He te nau ʻave ho hako, nau nofo ʻiunoke ʻi he palasi ʻo e tuʻi Pāpilone, ʻe taki mo pola kakai. Pea ʻosi pē ko ē ʻa e tala ʻe fakahē mo e taki pōpula pea hiki mo e fakatuʻamelie ko eni. Mo fakamānava hake, fakamānava hake hoku kakai. Mou lea fakaleo ki Selusalema, ʻo fanongonongo ki ai, kuo ʻosi hono fatongia, kuo totongi hono moʻua, kuo ne maʻu lōua mei he nima ʻo Sihova, koeʻuhi ko ʻene ngaahi hia. Ko e leʻo ē ʻoku kalanga, teuteu he toafa, haʻu e leʻo ʻo Sihova. Pea hoko atu e palōfita ʻo ne hiki, ʻo tala hingoa ʻa e palōfisai ko eni. Folofola ʻa Sihova ki heʻene pani ʻa Kōlesi. Ko ʻeku tauhisipi ia. Pea te ne fakaai kotoa e meʻa ʻoku ou loto ki ai. Heʻene pehē ki Selusalema, ʻe toe langa ia. Pea ki he temipale, ʻe toe tanupou ia. Pea hiki he palōfita ʻa e veesi malanga. ʻOua te mou manatu, mo tokanga ki he ngaahi meʻa muʻa, ngaahi meʻa kuo hili, vakai, kuo u teuteu ha meʻa foʻou. Hili ha taʻu 150 nai pe ofi ki ai, fakakakato e palōfisai ko eni. Taki pōpula ʻa Siuta ki Pāpilone, pea hoko hake ʻa e tuʻi Pēsia ko eni naʻe tala hingoa he palōfisai ʻa Kōlesi. Fakahaofi ʻa Siuta, fakafoki kinautolu. Ko e lea ʻe ua ʻoku ʻasi ki he veesi ko eni, ʻoua te mou manatu, ʻoua te mou tokanga. Te u lea pē, te u malanga pē he foʻi lea pē taha ko e manatu. Tuku e tokanga, ke u toki malanga he fakatātā ka hoko kapau te ke moʻui ki ai. Ko e lea tatau ʻo e manatu, mo meʻa, ko e fakangalongataʻa. Ko e lea tatau ʻo e manatu. Ko e ʻāʻāvea, ko e siosioloto, ko e talatalanoa loto. He ʻoku pehē ʻoku te talatalanoa tokotaha. Fakatoka e kamoto ʻoku talanoa ki he fuʻu losi ʻo e matafale. Ko e manatu ia. Ko e tau filo, laʻi, tau ko e tono, ʻo pau ko e fai ko e manatu ia. Ko e fakatuʻutāmaki ʻo e manatu. Hiki he punake e lea ko ē. Ko e manatu, ko e meʻa ʻoku fakavale. Ko e manatu, ko e meʻa ʻoku fakatutu e loto. Pea hiki e ʻaposetolo, Manatu ki he kuohili ko e meʻa fakamamahi. Manatu ki he kuohili ko e meʻa fakamasiva. Taimi ke taʻofi ʻe he ʻOtua e manatu. Taimi ke tala ʻIsileli tuku e manatu. ʻIkai ke toe meʻa fakamata, meʻa fakatuʻutāmaki, meʻa fakamate ki he tangata. Ko e kaveinga ko ē ʻo e malanga. Fungani hake ʻo e liukava. Ka ko ʻetau kaveinga he taʻu ni naʻe lave ki ai e malanga fika ua. Ko e tali ia ki he manatu. Ko e liukava ko hono lea ʻe taha ko e tafoki foʻou. Ko hono lea ʻe taha ko e tafoki fua. Tafoki fakaʻaufuli. ʻE hanga ʻe he manatu ʻo fakahanga kitautolu, liliu kitautolu, fulihi kitautolu ʻo hanga ki mui. Hanga ʻe he manatu ʻo fulihi kitautolu ʻo tau hanga ki he mamaʻo. Hanga ʻe he manatu ʻo liliu kitautolu ʻo hanga ki he fakapoʻuli. ʻO hanga ki tuʻa. Ko e liukava, ko ʻene hanga ʻo fulihi kitautolu, hanga ki muʻa. Hanga ki loto. Hanga ki he maama. Ko e taimi ʻoku tau hanga ki muʻa, ko ʻetau hanga ki loto. Sio ki he meʻa foʻou ʻoku teʻeki ʻOtua. Ko e hā ha meʻa foʻou, talu ʻetau lotu, talu hono hiki hisitōlia lotu, ko e hā ha meʻa foʻou ʻe taha ʻoku ke maʻu? ʻAlo, ʻa ia ko e pēteliake ko Mōsese. Kole ki he ʻOtua, ka fefolofola ai, ke hanga. Tala ʻe he ʻOtua, te ke ʻauha, ka ta fefolofola. Tuku ke u laka ki muʻa, ka sio mai ʻOtua. Ko e meʻa foʻou ia kuo hoko he hisitōlia lotu. Ko e hoko ʻa e folofola ʻo kakano. Ko e hoko ʻa e ʻOtua naʻe ʻikai ke ne ʻiloa ʻa e angahala. Ko e meʻa angahala. Ko e hoko mai ʻa Sīsū. Ko e meʻa foʻou ia. He ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tau ʻi loto. Tau ō ki muʻa. Tau ō sio ki he fofonga. He kuo fakangofua ke tau mamata ki ai. Ka fuataha pē mo e punake, mālie hono nofo lotoʻā, kau fie loto fale ia. Ke u siofia ho fofonga pea ʻave loto lotoʻā ʻo hanga ki ai. Tau ō sio ki he Mīsaia ʻi loto. Tau ō sio kia Sīsū, ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻui ʻetau ngaahi angahala. Tau ō sio kia ʻImanuela. ʻOku kole fakamolemole. Fuʻu lahi ʻetau fai angahala. Kole ʻa ʻImanuela fakamolemole kitautolu, ʻenau nofo pē feohi, ka ta fesiofaki sio ki ai pē. Kole ʻa ʻImanuela nofo pē hotau tafaʻaki ke ta fesiofaki pē. Kole ki ai, tau nofo pē ko e kāinga, mo e kaungā fononga, ka ta felongolongoi pē. Kole fakamolemole, ko ta pē ko e kole. Tokoni mai, fakamoʻui ʻemau ngaahi angahala. Fakamolemole atu, kuo fokotuʻu atu. Manatu melie, mo e manatu tamaki ʻo e taʻu ni naʻe hā fononga ko eni. Tuku heni. Teuteu heni ʻo hoko ha meʻa foʻou he. Pea kapau te ke pului ʻe noa ko e taʻu foʻou. Kau fakataha mo e punake. Pehē pē siʻa loto, fie pōpula pē. Ko e tumutumu ko e fungani ʻo e liukava, tamasiʻi ko Sīsū. ʻA e, hifo mai ʻo pekia, fakamolemole ʻetau angahala. ʻĒmeni. ia fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Mau ʻalu atu he kau, fatongia e ngāue ki kau, kau ai. Veesi folofola ʻa e malanga fā. Ia, ia. Talapu ʻoku ʻunu mai ha taimi. ʻO ʻatu ai Sihova ia mei taʻehāmai. ʻA ia te u fekau atu ha honge ki he fonua. ʻO ʻikai ko ha honge meʻakai, ʻikai ko ha honge meʻainu, ko e honge ʻi he fanongo ki he folofola ʻa Sihova. Veesi malanga ia, malanga. Kaveinga. Ko e ʻOtua, ko e talaʻofa pē ʻa e ʻOtua, pea mo e folofola. Ko hotau haoʻanga mei he honge, pea mo e ʻauʻau. Ko e folofola ko eni, ʻoku ne fekumi ki he meʻa ni. Ko e hā e taimi mahuʻinga taha kiate kitaua faʻahinga ʻo e tangata, ʻi heʻeta kei maʻu e moʻui? Ko e hā e meʻa mahuʻinga taha kiate koe? Pehē ʻe hono tali ʻo pehē. Ko e taimi ko ē ʻoku ke fakamoleki ai ho taimi, pea mo hoʻo koloa ki he meʻa ʻoku ke mahuʻingaʻia ai. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate koe. Palōfita ko eni ko ʻĒmosi. Kuo fiha ʻene kole ki ʻIsileli. Mou tafoki, kuo mou liʻaki ʻa Sihova. Mo ʻikai pē. Pea toki tuku hifo ha fuʻu kato fuaʻiʻakau kuo momoho. ʻE ʻilo pē ʻa e fuaʻiʻakau, ko e taimi ʻoku momoho ai. Kapau pē heʻikai fakaʻaongaʻi, he taimi pē ko ia. Pea ʻoku hoko leva e meʻa. Ko e pala, hūfanga he fakatapu ko e ʻuanga, pea mo e ʻaofa. Ko e fuaʻiʻakau ia ʻoku momoho. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tuku hifo. He ko e meʻa ia ʻa ʻIsileli naʻe fai. Ko ʻenau nofo pē ʻenau moʻui ʻi heʻenau ngaahi fiemaʻu. ʻEnau ʻofa honau kakano. ʻEnau ʻofa ki he kovi. He ko e meʻa naʻe tuku hifo ai e kato fuaʻiʻakau. ʻIsileli! Ko moutolu ē! Kuo mou liʻaki au. Kuo mou liʻaki e folofola. Veesi malanga ia ko. Tala. Kuo tuku mai ha taimi. Ko ʻAtonai Sihova ia, mei he taʻehāmai. ʻA ia, te u tuku atu ai ha honge ki he fonua. ʻOku ʻikai ko ha honge meʻakai, ʻoku ʻikai ko ha honge meʻainu, ka ko e honge ʻi he fanongo ki he folofola. Ko ʻeku tāpuni ko ē, pea mou fai ʻe ia. Mou nofo ai pē he meʻa ʻoku mou ʻofa ai. Mou fai pē ʻo ʻauha ai meʻa pē ia. Ko e folofola ia ʻo e malanga. Kae fakafetaʻi. ʻOtua lahi. Ko e ʻOtua ʻo e meesi. Ko e ʻOtua ʻo e fakamolemole. Ko e taimi pē ʻoku tafoki mai kiate au. Ka mui mānava ʻa e talanoa kia Maʻata. ʻE Maʻata, ʻoku ke fili ʻa e ngaahi ngafa ʻo tuʻa, ka ko Mele naʻa ne tau. ʻO fai ʻi he vaʻe ʻo Sīsū. ʻO fanongo ki he folofola. Kapau ʻe ʻikai ke tau fanongo ki he ʻOtua mo ʻene folofola ʻi he taʻu ni, hoko mai e taʻu foʻou, ʻai muʻa ke tau fai ki he vaʻe ʻo Sīsū, ko e tau ko ia. ʻĒmeni. 466 e himi, ke tau hiva. Veesi malanga, Hōsea vahe 10 veesi 12. Fai hoʻomou utu ke tupu ko e māʻoniʻoni. Fai hoʻomou utu ke hoa mo e ʻofa. Keli maʻamoutolu ha potu foʻou, he ko e taimi ke kumi kia Sihova. Kae ʻoua ke ne hoko mai ʻo fakaʻauha māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Kaveinga, ko e tenga te ke tō, ko ia pē te ke utu. Himi 394, veesi 4. Ko e fakamolemole atu ke ngāue pē muʻa e fakatapu. Kuo ʻosi hanga ʻo ʻoatu ʻe Sēvata, pea tau maumau ke fakafofonga atu ʻa e malanga fakanima ke tō. Fakatulou atu ki he kau faʻa, pea ʻatā ke fika nima ke fakatamino kitautolu tokanga. Ka te u meʻa haʻatau poupou fakasiasi, pea ʻoku kumi ha ʻapi ke fakahoko ai. Ka maʻu pē, tau kātoa ki ai, ke fai e tāvao, mo e tututu, pea mo e vahe ʻo e ngaahi konga toʻutuʻu. Ko e ʻaho ʻaneafi naʻe ʻikai ha palau pe kelikeli pē. Takitaha e tangata ʻene palani ki heʻene konga kelekele. Ko e ʻulu, ʻe keli loloto, ko e ngaahi ufi fakatatau. Kahokaho mo e kau meile, ʻe keli fasi ʻa loto. ʻE langa atu pē tō mui ki he moli mo e kulo, mo e pāholo. Ko e mohenga pulopula, fakatoka ki ai e pulopula, tokamuʻa ki he tokamuʻa, tokamui ki he tokamui. Ko e tanunga pulopula ko ia, ʻoku toka ki ai e ʻamanaki, ʻi he tō mo e utu taʻu ʻe fai. Ko e talakaitohi ʻa Punake ʻi he 314 e himi veesi 4, tuʻu pē ʻi he tohi ko e tenga te te tō, te utu pē ko ia ka hoko mai ʻa e pō. Lelei e pulopula, lelei hono fua. Ka kovi e fakapulopula, te ke kai pē ʻa nunua. ʻI ai e niʻihi ko e maʻu pē foʻi ufi ko e fō lelei ko e fanga fakatapu pea haka ia. ʻIkai foki lava ke pukepuke hoto ua ʻene pipi ki he kau meile. ʻIkai toe ha mamoe ufi ko e fanga fakatapu. Ko hono tānaki, fai ʻaki e fakapulopula. Ko e utu taʻu lelei, ko e pau ke taʻofi lelei taha, ke hunu. Lea e palōfita ko Hōsea ki he kāinga ʻIsileli, fai hoʻomou utu ke tupu ko e māʻoniʻoni, fai hoʻomou utu ke hoa mo e ʻofa. Keli maʻamoutolu ha potu foʻou, he ko e taimi ke kumi kia Sihova, kae ʻoua ke ne hoko mai, fakaʻauha māʻoniʻoni kiate kimoutolu. ʻOku mahuʻinga e fakapulopula, ʻoku mahuʻinga tatau mo ia ʻa e teuʻi ʻo e konga kelekele. He ka lelei e pulopula ka taʻefeʻunga e teuteu, ʻe ʻikai fuʻu ola lelei ʻa e utu taʻu. Ngāueʻaki ʻe he palōfita e foʻi lea, keli maʻamoutolu ha potu foʻou. Fakatokanga ki he mahuʻinga ʻo e teuteu, ko e lea keli ʻoku ʻuhinga ki hono ʻuluaki kelikeli ʻoku fakavolu ha konga kelekele teʻeki ngoue. Kei fefeka e kelekele pea faingataʻa ke foaʻi he tupu ʻo ha fuʻu ngoue kovi ko ʻene fefeka. Talanoa e palōfita fakapunake heni, ngāueʻaki ʻa e ʻīmisi ʻo e ngoue, koeʻuhi naʻe maheni ia mo e kāinga. Ka ʻoku hanga ʻe he fakatalanoa ki he loto, ko e konga kelekele kuo vao, koeʻuhi ko e ngāue ʻa e tauhi ʻaitoli, pea mo e fai angahala. ʻIkai tupu ai ha pulopula, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Kuo pau pē ke fakavolu ʻaki ʻa e anga fakatōkilalo, pea mo e fakatomala. Ka lava ia, ʻe leva e fakaʻamanaki lelei, ke tō taʻu, pea mo e fai hoʻomou tō, mo e ngaahi moni, ke tupu ko e māʻoniʻoni. Faʻahinga ʻe niʻihi ko e tanu ʻo e pulopula ʻi Koani, kae fakasio ke tupu mai, ke totolo mai hangē ha kau melie. ʻIkai ko e meʻa te ke tō, ko e meʻa pē ia te tupu mai. ʻIkai fakaheka ha pāholo ke tupu mai ia, ko e taha, ʻikai, mole ke mamaʻo. Kapau ko e māʻoniʻoni ʻoku ke palani ke tupu mei ho loto, mo hoʻo moʻui, pea mo ho kiʻi fāmili, ʻe tō e pulopula ko ē ʻe tupu mai ko e māʻoniʻoni. Pulopula ia ʻo e ʻapasia ki he ʻOtua pea mo e afe pea mei he kovi. Toʻo e fakatupu melino pea mo e fakalaulauloto ki he folofola moʻui fakaʻaho. Fai hoʻo utu ʻi he hoa mo e ʻofa. ʻI ai e faʻahinga naʻa tau ʻilo pē naʻe fai e tō taʻu. Ka ʻoku taʻefeʻunga, mo taʻehoa e meʻa naʻa tau ʻilo, naʻe tō mo e utu ʻoku fai. Ko e huo langa naʻa tau sio ki ai he ʻaho kotoa pē naʻe fua ki ʻuta. Ko e huo ia ki he langa manioke. Ka ʻikai fai ʻaki e utu taʻu. Fua ai ʻe ia e kato ʻufi fakatatau, e kau melie. Tō kau ʻi manioke, kae tupu mai ko e kau melie. Meʻa ʻe taha ʻoku tau tukuakiʻi, kaihaʻa mo e ʻOtua. Fai hoʻo utu ʻi he hoa pea mo e ʻofa. ʻI heʻetau lea mei Ngātai ko e ʻofa liʻoa, ko e toutai ʻa e Tonga, ko e tufa tuʻu mai pē ki he meʻa naʻa ne maʻu ʻi he henga naʻe fai. Ko ʻene aʻu ki ʻapi ko e ʻoa pē, ko e ʻoneʻone ʻoku toe. ʻI heʻemau motuʻa mei homau kiʻi kolo Havili, naʻe taʻaki ʻene faama pīnati. Fonu mai e saiʻete, ka ko e fakahua atu e kau tangata, tō atu e pīnati. Tō atu tama ʻene foha, ʻilo pē ʻe he motuʻa ka kole vaʻa pīnati, tali mai e motuʻa. Fiekaia e pīnati, ʻalu ʻo tō ha pīnati. Fai e utu ʻi he hoa pea mo e ʻofa. Ko e taʻu ni, ʻoku teu ke tau situʻa ki ai. Naʻe hanga ki fē mo e moni ʻo Sipeini. Pehē pē mo haʻaku, kapau naʻe ʻikai sai e utu, ʻoua ʻe tukuakiʻi e ʻea pea mo e ʻuha. Ko e fakalelei e konga pulopula ʻoku tō naʻa taimi ke tuku e loto motuʻa he kuo vao mo kakā, keli ha potu foʻou ke feʻunga, fakaʻuha māʻoniʻoni mai ʻa langi kuo taau e kelekele ke tupu mai ko e māʻoniʻoni, pea utu ki he hoa pea mo e ʻofa. He ko e tenga te ke tō, ko ia pē te ke utu. Ko e ʻOtua ia ʻoku faitotonu ki heʻene folofola. Kapau ʻoku tau vete ʻetau ngaahi angahala, ko ʻene anga fakamoʻoni, talaʻofa pea mo ʻene anga faitotonu, ʻoku na kau ki he fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea ki he fakamaʻa kitautolu mei he faihala kotoa pē. Pea ke tau tō taʻu ʻo tupu mai ko e māʻoniʻoni, ke tau utu ʻi he feʻunga pea mo e ʻofa. Talamonū atu ʻi he teu ki he taʻu 2026. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai te u falala ʻi ha ivi ha tangata. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tuku muʻa ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Ka u fakafofongaʻi atu ʻa e malanga fika ono. Teʻeki ke fakahoko atu ʻeku veesi malanga, ʻoku ou fiemaʻu pē au ia ke u fakamālō. He ko e fuofua taimi eni ʻeku tuʻu atu heni mo Mahamoe ke u kau hono fakahekeheka hotau vaka. Ka ko e fiefia, ka ko e fiefia ke u lave he monū, tāpuaki. Lave ai hoku kiʻi fāmili. Fai ʻa e fakamālō lahi ki he faifekau. Mālō e poupou, mālō e talifaki. ʻOku se tuata ka pā e siasi ʻo Moʻunga Heamoni. Fakamālō atu, mālō e lotu. ʻOku ou lau ko e tāpuaki lahi kiate au ʻeku lave he pulu ko eni ʻa koe. Veesi malanga. Pea kuo kālou ʻa Sihova mei Saione, pea kuo tukuna atu hono leʻo mei Selusalema, pea ʻoku ngaue ʻa e langi mo e fonua, ka ko Sihova ko e hūfanga ʻi hono kakai. ʻIo, ko e tali tauʻanga ki haʻa ʻIsileli. Kaveinga, ko Sihova pē hotau hūfangaʻanga. Ko Sihova pē hotau hūfangaʻanga. ʻOku talanoa ʻa Sioeli, ko e fakamāʻopoʻopo eni ʻe Sīsū ʻa hono kakai. Naʻa ne tala ia e fekau ko eni kia Sioeli: ʻAlu ʻo fakahā ʻi ʻItoni mo Saitoni, pea mo e fonua takatakai ʻo Filisitia, ko e ʻaho ni te u fakafoki ai ʻa hoku kakai ki ʻIsileli. Naʻe fai leva e fakamaau ko eni, pea naʻe fakafoki leva e kakai ko eni ki ʻIsileli, ʻa e kakai ʻIsileli. Ko e houhau ia ʻa Sihova. He kuo mou toʻo ʻeku koloa, pea mou ʻave ʻa hoku kakai. Toʻo ʻeku siliva mo ʻeku koula. Kuo mou fai e meʻa ko eni ko e hā? Kuo mou ʻeke totongi kiate au? Kapau kuo mou ʻeke totongi, ʻe vave, ʻe toto, te u fakafoki atu ia ki homou tumuʻaki. Ko e talanoa ia ʻa e folofola. Moʻunga Heamoni. Ko e fakakaukau mo e fekau ʻo e pō ko eni. Hūfanga kia Sihova. Heka mo ia ki he vaka. ʻAlu mo ia ki he taʻu foʻou. Tuku ange e meʻa naʻe fakakaukau ki ai ʻa e kakai mo e fonua ko eni, takatakai ʻo ʻIsileli. ʻA e manumanu. Tau sio ki he ʻulungaanga kovi naʻa nau fai ki he kakai ʻIsileli. ʻAmusia kitautolu ʻi heʻetau kei moʻui he māmani ko eni. ʻOku kei kālou mai ʻa Sihova. ʻOku kei kālou mai ʻa Sihova. Ko e fakatokanga ia kiate koe pea mo au. Toʻo pē ʻa e meʻa ʻaonga. Heka mo ia ki he vaka ʻoku tau teuteu ʻalu ai. Ka ko e fekau ʻoku haʻu mo ia he pō ni. Hūfanga kia Sihova. Malu ai. Nofo ai. ʻAlu mo ia. Hū mo ia ki he taʻu foʻou. He ko e taimi pē ko ē ʻe tukuna mai ai, ʻoku heka ia he afā, pea hala ke au. Ko e taimi ʻe tukuna mai ai. Ka ʻoku ta ʻamusia kitaua, ʻoku kālou mai pē ia. Ko ʻene kālou ko e fakatokanga kiate koe pea mo au. Ko hota ʻulungaanga kovi kotoa pē, siasi ʻo Moʻunga Heamoni. Tuku ke ʻalu. Sio kia Sīsū. ʻAlu mo ia ki he taʻu foʻou. Te ke ongoʻi leva ʻoku ke nonga mo ke fiemālie. Ko e hūfanga ia kia Sihova. He ʻoku monūʻia ʻa ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻOtua ʻo Sēkope. ko hono paletuʻa, ʻoku tuʻu ʻi he falala ʻia Sihova, ko Sihova ʻOtua. Ko e fekau ia ʻo e pō ko eni. Siasi ʻo Moʻunga ʻĒmoni. Tau nofo mo Sihova. Hūfanga ki ai. Nofo ki ai. Siʻaki e ʻulungaanga ʻoku taʻetaau. Siʻaki e loto kovi. Siʻaki e tāufehiʻa. Siʻaki e siolalo. ʻOku ʻikai ke saiʻia Sihova ia he ʻulungaanga pehē. Pea ka tuku ia he taʻu ni, tau heka ki he taʻu foʻou, tau ʻalu mo ia. Mou omi ke tau lotu, mo fakafetaʻi. Mou omi ke tau lotu, mo fakafetaʻi. ʻOku kalo ʻa Sihova mei Saione. ʻOku tukuna atu hono leʻo mei Selusalema. ʻOku ngāue ʻa e langi mo e fonua, ka ko Sihova ko e hūfanga kiate koe pea mo au. Ka ko e taitauʻanga ia ki haʻa ʻIsileli. Hūfanga kia Sihova, ka te moʻui. ʻĒmeni. Kaveinga, ko e ʻOtua ko ia hotau langilangiʻanga. Ko e makatuʻunga ia ʻo e talanoa mālie ʻo e efiafi ni, ko e fefonongaʻaki holo ʻa Sīsū he tapa kehekehe ʻo e hahake, ke fai hono teuteuʻi mo nahunahuʻi ʻene kau ako, felāveʻi mo hono finangalo. Ko e tau fai ʻe Sīsū ke nau fononga atu ki Selusalema ʻi he ʻuhinga tatau pē. Ko ʻenau pālave atu ki he veʻe fonua ʻo Samēlia mo Kāleli. Ka tokua ʻi heʻenau aʻu atu ki he matakolo ʻo Selusalema, naʻe fakafetaulaki mai kiate ia ha tuʻunga tangata ʻe toko 10 naʻe kilia. ʻO nau tutuʻu pē mei he mamaʻo, ʻo nau kalanga ʻo pehē, ʻEi, Sīsū, ke ke ʻaloʻofa mai. Hā leva he talanoa, naʻe fakamaʻa honau kotoa. Ka ko e tokotaha ʻiate kinautolu ʻi heʻene vakai leva kuo moʻui, naʻa ne kalanga leʻo lahi ʻi heʻene fakamālōʻia ʻa e ʻOtua, ʻo ne tō hifo ʻi he veʻe vaʻe ʻo Sīsū, ʻo fakafetaʻi kia Sihova. Ko e fehuʻi ʻa Sīsū ʻi heʻetau potu folofola, pea pehē ki he tangata kuo ʻalu, kuo fakamoʻui koe. Ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai e kau tangata ni, ko hono pae tapu kinautolu ki he tuʻakolo, nofo he fakapoʻuli, pea ongoʻi liʻekina mo tuēnoa, pea hangē kuo mole ʻamanaki, ʻikai ha toe taumuʻa ʻe lau. Kae fakafetaʻi ko e fou mai ʻa Sīsū ʻi he potu ko eni, ʻo tekeʻi ʻa e fakaaoao ʻo e kau poʻuli, mo fakangatangata ʻo taimi, kae toe fakafoki ki he ʻOtua, ki he nāunau ʻa e ʻOtua ʻo ʻene fakatupu, ko e tangata kakato. Pea mo e ikuna kau fakahau ʻa Ralph Toa, mo e kau toʻa ʻo e Tolotau ko Melaka, pea tufa ʻinasi leva tuʻu he toka, ko e kau toʻa tālā ʻo Tonga, naʻe aoao mai mo uki e kau fakahau, koeʻuhi ko e piutau naʻe fai. Ka ko hono pango, naʻe siʻi ngalo kau fana. Pea ko e tupuʻanga ia ʻo e lea hau pea kui. Ne toki fetaulaki ʻa e kau fana pea mo e kau fakahau ʻi Tongatapu. Pea fuʻu ngāue e malomalo ʻa e kau fakahau. Pea kamata ke tō atu ʻene fakamālō. Kuo talaange leva e kau fana, kuo ke hau pea kui. Ka ko e kelesi ʻo e talanoa ni, Naʻe ʻafio e Tāufaʻāhau naʻe hangē ʻoku meimei fakahaʻahaʻa. Ka mahino ange, naʻe hangē ʻoku meimei ngali vale e tapu mo ia. Kae fakafetaʻi naʻe ʻikai ke finangalo ke fakamonuka e foʻi lea ni. Kae mokoi ke fakamoʻui ʻo tuku atu, ke pā ki he tala fakafonua ʻo e motu Tonga, ke u hoko ʻo ʻafio maʻu pē ki ai, pea u ongoʻi maʻu pē, ko hoku monukaʻanga eni. Pea ʻoua naʻa toe ngalo ʻiate au ʻa e tokoni ʻa e kau fana, lolotonga e kiʻi tau naʻe fai. ʻIkai ko ia, kae molomolo muivaʻe kotoa pē ki ai ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, ka mo hono kakai. Ka ko e fehuʻi ʻa Sīsū ʻi heʻetau potu folofola, ʻikai naʻe toko 10 naʻe fakamaʻa, ka ko e fā toko hiva. ʻOku ʻikai ʻiloa mai koā hanau taha kuo foki ke fakahā ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua? Tuʻu ʻa e tangata fatu Saame ʻo siofia ʻa e ʻaukau mai ʻa e kakai mei he tafa kehekehe ʻo e tuʻa Selusalema, ko ʻenau holi ki he temipale, ke fai ai ʻenau lotu, ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻo foaki ʻenau ngaahi meʻaʻofa. Naʻe ʻikai ko ha fonongaʻanga faingofua, fepakipaki hono ngaahi faingataʻa fakaenatula, hifo he teleʻa mo hake. Ka ko e takele ʻo e teleʻa, lataʻanga ai e manu fekai ʻo e toafa. Ka tau toetoe holo ai mo e kau kaihaʻa kau. Ka hoko leva e ngaahi hala fononga ki he temipale, ko e meʻa ke manavahē mo ilifiaʻi ʻe he kau fononga pilikimi. Talu ʻenau ui, ko e teleʻa ʻo e mata. Ka naʻe ʻikai ko ha ʻuhinga ia ke tūtuuaki ai ʻenau loto ʻaki ʻa e ngaahi hala, kehe pē ke nau aʻu ki he temipale, ke feohi mo e ʻOtua. ʻO fai ai ʻenau lotu mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e ʻOtua ko ia, ko hotau langilangiʻanga, ko hotau matafeʻia ia, siasi, matavai ia. Laulahi ki he moe, ʻa e māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻIkai ʻi he meʻa kotoa pē, mānava moʻui, poto, talēniti, fānau mo e koloa. Ka tau hangē ko e tokotaha ko ē, ʻi heʻene ongoʻi leva kuo maʻa hono kilia, naʻa ne foki ʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua. Talamonū atu siʻi ngaahi fāmili, siasi, Sola mo e Vūlangi, ʻisa ki siʻi fāmili ʻo Siale, ko e hapai ʻa siʻi feilaulau, ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka hoko atu ki he taʻu foʻou na. Ko e ʻOtua, talitali lelei koe. Ke fakataukei koe he fonongaʻanga. Tau mai ʻa tau maheni he fononga he toafa. Ngata pē ʻOtua ʻoku ne ʻoʻona e kolōlia mo e fakamālōʻia. ʻĒmeni. Potu folofola ʻa e malanga fika 8. Tohi ʻa e Kau Fakamaau, vahe 11, veesi 30 pea mo e 31, ʻi he konga lea ko eni. Pea fai ai ʻe Sēfita ʻene tuku moʻui ʻia Sihova, kapau te ke tuku moʻoni mai ʻa Haʻa ʻAmoni ki hoku nima, pea ka pehē, pea ʻilonga ʻa ia ʻe fuofua haʻu he matapā ʻo hoku fale, ke fakafetaulaki kiate au, ke foki tuʻumālie mai mei Haʻa ʻAmoni, ʻe ʻa Sihova ia, pea tuku atu, pea te u ʻatu ia, ko e feilaulau moʻifua. Kaveinga malanga ʻa e malanga fika 8 ʻo e pō ko eni ʻoku pehē mai: Fili ho fale, te ke tuku moʻui ʻaki. Fakalea ke mahino ange, fili ho fāmili, te ke tuku moʻui ʻaki. He ko e feilaulau feʻunga taha ia, ko e taʻu foʻou. Ko e talanoa ko eni he Tohi Fakamaau, ko e talanoa eni ki he toʻu, pe ko e ʻeikitau ʻo ʻIsileli ko Sēfita. Ko e Tohi Fakamaau, ko e kuonga eni ʻe maumau lao lahi ʻaupito ʻa e puleʻanga ʻo ʻIsileli. Koeʻuhi ko ʻenau feinga ke tauʻi ʻa e Kēnani ʻo nau talaʻofa ki he ʻOtua maʻanautolu. Ko e Tohi Fakamaau, ko e tohi ia ʻa e kau toʻu. Naʻa nau hoko ko e kau fakamaau ki ʻIsileli. Pea ko honau tokolahi taha, ko e kau ʻeikitau, ko Sēpita, ko e toʻa, ko e ʻeikitau ia ʻo ʻIsileli. Ko e tama eni ʻa e fefine feʻauaki, ko ʻene tamai ko Kiliati. Naʻe toe maʻu hoa ʻa Kiliati ia, ʻo ʻi ai ʻene fānau. Pea lalahi ange e fakatehina ʻo Sēpita, pea nau hanga ʻo kapusi ʻa Sēpita mei he fale ʻo ʻenau tamai, ke ʻoua naʻa ʻinasi he tofiʻa ʻo ʻenau tamai. Lolotonga ko ia he hisitōlia pea mo e talanoa ni, kuo piuaki tau atu ʻa Haʻa ʻĀmoni ki ʻIsileli. Toe fakakaukau ai e fakatehina ʻo Sēpita ke nau ō ʻo fakafoki mai ʻa Sēpita ke nau kau. Pea naʻe hoko ia ʻo nau kau. Pea ko ʻenau ʻunu atu ki he matatau ʻo Haʻa ʻĀmoni, ʻo nau fou atu he potu naʻe ui ko Misipa Kiliati. Ko e lea Misipa ʻoku tatau pē ia mo e Misipa hono hiki he tohi Sēnesi. Ko hono ʻuhinga, ko e tuku ke leʻo ʻe Sihova. Tuku ke leʻo ʻe Sihova hota vā ʻo ka ta fepulingaki. Pea fai ai ʻe Sēpita ʻene tuku moʻui ko eni. Sihova, ka ke tuku moʻoni mai ʻa Haʻa ʻĀmoni ki hoku nima, pea ʻe foki tuʻumālie mo ʻeku fiefia ko ia. Ko e hā pē fua meʻa te u sio ki ai he matapā ho fale ʻe ʻaʻau ia, ke fai ʻaki ʻa e feilaulau mo e fua. Mou meaʻi pē talanoa, naʻe tali ʻe Sihova ʻa e tuku moʻui ʻa Sēpita, naʻa ne foaki ʻa Haʻa ʻĀmoni ki hono ʻaofinima. Pea naʻe foki fiefia ʻa Sēpita, pea mei he malaʻe ʻo e tau ki hono ʻapi. Naʻa ne fuofua sio atu ki hono ʻapi, ko hono ʻofefine pē eni ʻe taha. Ko ʻene meʻa pē ia naʻe foaki haʻu mei he matapā hono fale, ko hono ʻofefine naʻe toko taha. Naʻe meʻe mai mo e fiefia, kae tō tūʻulutui e toa ni ki lalo mo kalanga mo fakafoa. ʻOiauē ngata, ko e hā ena kuo ke fai maʻaku? Taumaiā kuo ke lave ʻiloʻi, kuo mafaʻa hoku ngutu kia Sihova. Naʻe ʻikai pē ke toe lava ʻo liliu. Pea ʻilo ʻe he taʻahine pea ne tala ki heʻene tamai, kapau kuo mafaʻa ho ngutu kia Sihova, fai ia. Pea naʻe fakahoko ia ʻa e tuku moʻui ʻa Sēpita, ko e feilaulau ʻa hono ʻofefine mālohi ʻo e ʻofa naʻe fai. Mo ngā moni, ko hotau ʻahiʻahi mo hotau sivi, ʻoku fai ia he ʻaho mo e taimi ʻo e faingataʻa. Ko hotau aʻu mai ʻe tautolu ki he pō ni, ko e tekepu eni e taʻu. Toe lau momeniti pē, ka tau hū ki he matapā ʻo e 2026. Ko e fehuʻi e pō ko eni, ko e hā hoʻo tuku moʻui? Ko eni kuo tau aʻu mai ʻo tuʻu heni, ka tau sio ki he vaʻihala naʻe fai mai e fononga lōloa ʻa e taʻu ko eni. Naʻa tau fakamoleki ʻa e uike ʻuluaki ʻo e 2025, ke fakahekeheka ai ʻa e vaka ʻo e siasi, fakaheka ki ai ʻa e puleʻanga, mo e fonua, mo hotau fāmili, mo hotau fakafoʻituitui. Naʻe fakaheka ki ai. Pea ko ʻetau vakai eni he pō ni ki he hala fononga naʻa tau fou mai ai, mei lahi hono ngaahi peau taʻane, ka naʻe lolomi pē ʻe Sihova. Mei lahi hono ngaahi moʻunga ka naʻa ne holoki. Naʻe lahi hono ngaahi luoluo ke tau tō ai ka naʻa ne tau. Kae kalofaki mai ʻeta moʻui vaivai, ke ta hoko ko ha siuvei haohaoa he houa ko eni. Pea ko e fehuʻi ia he pō ko eni, malanga ki lava. Ka ke ta hokosia e matapā ʻo e 2026, ko e hā e meʻa kuo ke fili ke ke fuʻu sio ki ai, ke fai ʻaki hoʻo tuku moʻui maʻa Sihova? Ko e pole ʻo e malanga ko eni, ke tau kau fakataha pē mo e punake ʻoku ʻamanaki ke tau saame. Sīsū, ke ke maʻu maʻau ʻeku ngaahi ʻaho kotoa. Talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale mo e koloa. Ko hoku ongo nima ē, te na ngāue pē maʻau. Tāpui ho vaʻe ke na fai pē hoʻo fekau. Ngutu mo e leʻo, siva pē ko e meʻa. Hiva ʻaki pē ʻa koe, ke fakahoko hoʻo leʻo. Fili ia, ke ke fai ʻaki haʻo tuku moʻui mo ha feilaulau. He fuʻu ʻofa e ʻOtua, naʻa ne tauhi kitautolu ke tau lōloa ko ē. Naʻa ne kāpui kitautolu, naʻe toe mui, toe tuʻa, toe hema, toe mata. Fili ia, ke ke hoko fāmili, ke ke tuku moʻui ʻaki, he ko e feilaulau mahuʻinga taha pē ia, ke tau foʻou. Veesi malanga, 46 e Saame veesi 10. Mou tuku ʻo ʻilo, ko au ʻElohimi, te u hiliō ʻi he ngaahi kakai, te u hiliō ʻi māmani. Be still and know that I am Lord. Himi 468 veesi ʻuluaki. Kaveinga, ko e hūfanga ʻa e ʻOtua ʻo tau hala fononga he 2026. Huafa ko au ʻElohimi, ʻoku ne fakamatalaʻi ʻa e hiliō māʻolunga taha mo e tupuʻanga meʻa kotoa pē. Ko e ʻOtua fakatupu ia. Ngaahi meʻa kotoa pē naʻe fou ʻiate ia. Ka ʻoku ʻikai hoko mai ha meʻa ʻo ʻataʻatā meiate ia. Ngaahi huafa ʻo e ʻOtua, Sitikenu, Māʻoniʻoniʻanga, Siaila, Tokonaki ʻa Sihova, Nisi, ko e Fuka, Sāpaoti, Kautau, ʻAtonai, Pule mo e ʻEiki, Sihova, Fakamoʻui, Salome, Melino. Malumalu e ngaahi huafa kotoa ʻo e ʻOtua ʻia ʻElohimi. He ko ia ʻa e tupuʻanga mo e kamataʻanga meʻa kotoa pē ʻi langi mo māmani mo lolofonua. Naʻa nau ʻe taha ʻElohimi ʻoku ne fataki ʻa e huafa ko e Tamai, ʻAlo mo Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ko e Tamai, ko e tupuʻanga. ʻAlo, Fakamoʻui. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pēsona hono tolu ia, ʻafio ʻi hono kakai. ʻElioni, ko e singular form ʻo ʻElohimi. ʻOku pehē ʻe he Saame 91, ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe ʻi he malumalu ʻo Satai. ʻUhinga tatau pē mo ʻElohimi. Ko e taupotukaha mo hiliō he tau kakapa, ke tau toi mo hūfanga ki ai he fononga 2026. Fakahā e fuʻu ivi ʻo e ʻOtua ʻi natula, ʻo ka liliu ʻa māmani. ʻO hiki e ngaahi moʻunga ki loto tahi, ko hai te ne lava? Ko au ʻElohimi pē. Manavahē ia ʻo ka ʻulu mo hou e ngaahi peau na, pea ka tetetete e ngaahi moʻunga ki fakapupula, ko hai te ne mātuʻakina ke kitaua? Tala ai pē e māfimafi ʻo e ʻOtua. Maʻu mai e ngoue tapu ko ʻĪteni, naʻe tafe mei he ngaahi vaitafe ko Pisoni, Kihoni, Hitikeli, mo ʻEufaletesi. Tatau mo eni hono fakamatala ʻetau Saame 46 ki he vaitafe. ʻOku mau fiefia ʻa e kolo ʻo ʻElohimi. Tafaʻaki ki hahake ʻo Selusalema ʻa e kolo ʻo ʻElohimi, ʻoku tokoto ai e vaitafe ko Soatani. Pea ʻoku hifo mai ai hono ngaahi vai mei he moʻunga Heamoni, ʻo fou mai ai ki hano vai Kāleli, ʻo fononga hifo ki Selusalema, ʻo aʻu ki he Tahi Mate ʻi he tonga. Pea ko e nāunau polovenitenisi ʻo ʻElohimi, ʻe ʻikai fono hifo e vai mei Soatani, he ʻoku maʻu moʻui ai ʻa ʻIsileli. Taha pē ʻa e potu toputapu ʻi māmani, ko e ʻafioʻanga ʻo Sihova ʻElohimi ʻi hono Sikaina. Ko e temipale naʻe langa ʻe Kingi Solomone, naʻe ʻi ai e ʻafioʻanga toputapu. Ko e nofoʻanga ia ʻo Sihova ʻElohimi. Ngaahi kātoanga ʻo ʻIsileli naʻe pau ke fakatātā mai ʻe haʻa ʻIsileli kotoa pē, siʻi mo e lahi, houʻeiki mo e tuʻa, ke nau fiefia mo mavava ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. He ko e ngaahi kātoanga Pāsova, Penitekosi, Utu-taʻu, Ifi Taupite, mo e Polopolo. He ko e ngeia mo e lāngilangi ʻo e ʻOtua ko hono kakai. ʻUlu e ngaahi kakai, naʻe hiki e ngaahi puleʻanga, naʻa ne ʻai atu hono leʻo, naʻe vahe e fonua. Talaloto ia ʻa ʻIsileli, ko Sihova Sāpaoti, ʻiate kitaua. ʻOtua ʻo Sēkope, ko hota moʻunga. Moʻunga Heamoni, fakaafeʻi kitaua, haʻu ʻo mamata, nofo hifo ʻo fakalaulaulotoa ʻa e ngaahi ngāue ʻa Sihova. Hono kuo ne fai ʻa e meʻa fakailifia ʻi fonua. ʻOku ne lololo e ngaahi tau ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Fesiʻi e kaufana, tutuʻu e talo, tupu e saliote ʻi afi. Kuo ikuna ʻa Sihova ʻi he ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻo e moʻui. ʻOku ou fakamanatu atu, kaveinga malanga fika hiva, ko au ʻElohimi, te u ʻiloʻi e ngaahi kakai, te u ʻiloʻi māmani. Tau hūfanga malu pē ʻi he hala fononga 2026. ʻĒmeni. Haleluia. Kole ke u hūfanga atu he ngaahi taputapu kotoa pē kuo fai. Kae tangata mo te au ki to maʻu ʻa tā mo ʻa e fakamālie ko eni ke fakamonū ʻa e koloa. ʻO te lave ʻa e ko eni ke fakafofonga ʻa e malanga fika 10. Ko ʻeku himi, ko e 575, veesi 2. Saame 119, veesi 105. Ko hoʻo folofola, ko e tūhulu ki heʻeku laka, mo e maama ki hoku ʻafa. Laka ʻi he maama ʻa e ʻOtua. Taʻu foʻou, laka ʻi he maama ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua ko e maama ia. Ko hono puleʻanga ko e maama ia. Pea ko e finangalo ʻo e ʻOtua kiate kitautolu, ke tau fononga ʻi he maama, ke aʻu ki hono puleʻanga. ʻUhinga ʻoku ne hanga ʻo tuku mai ai ʻene folofola, ke tau muimui, ka tau fakaʻamu e folofola. Koeʻuhi ke tau laka he maama, ke tau aʻusia ʻa e fononga. Ko e talaloto eni ʻe aʻusia ʻe he tangata faʻu Saame. Hoko e folofola ko e tūhulu pea mo e maama ki heʻene fononga. Ka tau sio ki he moʻui ʻa e tangata faʻu Saame, talamai he veesi 106, ko e tangata naʻa ne pehē ʻi hono loto, pau hoku loto ke u tali ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, naʻa ne fuakava ke ne hanga ʻo tauhi ʻa e ngaahi konisitūtone ʻa e ʻOtua. Pea naʻa ne feinga ke fakaongo, ke ongo mai ʻa e leʻo ʻo e ʻOtua, ʻene folofola, pea muimui ki ai. Pea naʻa ne hanga ʻo fai hono loto ke ne fanongo, pea tali, pea muimui ki he folofola. Pea tali eni ke hulu e folofola ʻi he fononga ʻoku ne fai. ʻOku hangē pē ia ko e kamosi ko ē ʻa e ʻuhila. Kapau ʻe tuʻu pē e ʻuhila ko ē ke kamosi, mate pē. Ka ko e taimi ʻoku kamosi ai, ʻoku ulo. Pea pehē pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Taimi ko ē ʻoku nofoʻia ʻete moʻui ʻe he folofola, pea te fakaloloto ki ai, pea ʻoku te connect pea mo e ʻOtua, pea ʻoku hoko mai e maama ke ne hanga ʻo hulungia ʻa e fononga ʻoku te fai. Fononga he maama ʻa e ʻOtua ʻi he 2022. ʻOku ʻi ai e meʻa mahuʻinga. ʻUluaki, ko e folofola ko e tūhulu ki heʻeku laka. Tūhulu ko e fekau ia. Ko e maama pē ʻoku tuku ki hoto nima. Pea ʻoku ne hulu ki muʻa, ʻikai ko mui. Ko muʻa, ʻoku te hulu ki ai e maama. Pea ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo hulu ʻa e meʻa ʻoku te tuʻu ai. ʻOku ʻi ai e veesi folofola ki he meʻa ʻoku te fai. Ko e fehuʻi ia. Hanga ʻe he folofola ʻo hulu ʻa e meʻa ʻoku te tuʻu ai. Pea ʻoku te manatu, tuʻu he meʻa ko ia ʻoku te laka. Ko e fononga ʻoku fai ko e laka ki muʻa. Laka he folofola. Mei he folofola ki he folofola. Pea ko e ivi pea mo e mālohi e folofola ʻi heʻete moʻui. ʻIkai ke lava ia he fakapoʻuli ke ne hanga ʻo tāmateʻi e folofola. Neongo e kiʻi ulo siʻisiʻi e folofola, ka ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamaama ʻa e hala ʻoku te tō ai. Talamai ʻe Tīmote vahe 3, ko e folofola ko e maama. ʻOsi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamāmā e folofola. Fakaʻilo hala, fakatotonu, ke ngaohi ia ke māmani, ʻo hia ke tuʻu kakato ʻa e tangata fakaʻotua. Fakatokangaʻi. fakamaama kitautolu. Ke tau ʻilo. Ko e folofola, ko ia pē, ke tau aʻusia ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ko hono finangalo. Meʻa ke tau ʻilo. Ko ʻeku kaveinga, ko e kakai mo e fonua kuo fili ʻe he ʻOtua. Ko e veesi malanga, 2 Samiuela vahe 10 veesi 12. Tuʻu hifo, tau fai mo e tangata. Telia hotau kakai, pea telia e ngaahi kolo hotau ʻOtua. Fai ʻe Sihova e meʻa ʻoku hā lelei kiate ia. ʻIkai lava lelei ʻeku malanga he kuo mei ʻosi e taimi. Ka te u talanoa pē meʻa ko ē ʻo fakafuofua pē mo e meʻa ko ē. Ko e veesi malanga, ko e lea ia ʻa e toa ko Sioape. Pea ko Sioape, ko e takanofo ia, ko e takaofi ʻi he tafaʻaki ʻo e tuʻi ko Tēvita. Pea ko e faleʻi ko eni, ko e faleʻi eni ʻe Sioape ʻa e kau ʻIsileli, koeʻuhi ko e teutau, pea mo ʻĀmoni, mo Sīlia, mo e ngaahi fonua kaungāʻapi. Ko e foʻi faleʻi ē, tuʻu hifo, tau fai ke ngaahi tangata. Telia hotau kakai, pea telia e ngaahi kolo ʻo Sihova. Pea ka hili ia, pea tuku ā ke fai ʻe Sihova e meʻa ʻoku hā lelei kiate ia. ʻOku mahuʻinga ke tokangaʻi heʻetau fononga ʻa e meʻa ko eni, kiʻi tuʻu hifo. Fai ke ngaahi tangata. Ko e akonaki ko eni, ko e fakakaukau ʻo e ikuna. Ko e fakakaukau ʻo e tuʻu maʻu. Ko e fakakaukau ʻo e ʻoua heke holo. Ko e fakakaukau ʻo e feingaʻi e moʻui, ko e meʻa ko eni kuo pau ke tau fai. Ko e tau. Pea ko e tau ʻoku makatuʻunga he meʻa ʻe ua. Ko hotau kakai, pea mo e ngaahi kolo ʻo e ʻOtua. Ko e hā hono mahuʻinga e ongo meʻa ko eni? Kātaki pē ka tau hikihiki holo pē ke vā. Ko e hā hono mahuʻinga e ongo meʻa lalahi ko eni ʻe ua? Ko e hā hono mahuʻinga e kakai? Ko e kakai kuo fili he ʻOtua ʻoku mahuʻinga ke tauhi. He ko e meʻa kuo fakahuafa ʻe he ʻOtua ʻe fakamahuʻingaʻi. Ko e kakai ʻa e ʻOtua. Ko e kakai ʻIsileli, ko e kakai fili. ʻOku mahuʻinga ke tauhi e kakai ko ia. Ko e ngaahi kolo, ko e ngaahi kolo kuo fili he ʻOtua. Naʻe tuʻutuʻuni he ʻalu ko ē ki he fonua. Ka mou ka hū ki he fonua, te u foaki atu e kolo. Te u foaki atu e ngaahi fonua. Pea te mou kamusi e kakai mei ai. Kamusi ke ʻoua naʻa toe ha taha ai. Ka mou nofo he kolo. He kapau te mou toe fakatoe ha niʻihi ai. Fanongo ki he folofola, ka fakatoe ha niʻihi ai, ʻe hoko ko e tala ki homou mata, pea mo e talatala ki homou vakavaka. ʻE mamahi hoʻomou moʻui he fononga. Feinga Sihova ke fakamahuʻingaʻi e fonua, pea mo e kakai. Feingaʻi hoku kakai ke nonga. Pea tauhi mo e fonua, ko e fonua ʻa Sihova, kakai ʻa Sihova. Pea fakamahuʻingaʻi hono ngāue. ʻOku fakatokangaʻi e faleʻi kuo fai ʻe Sioape, ʻoku hanga ia ki he ngaahi meʻa lahi. Tokanga mai kiate kitautolu, ke kiʻi faifai māmālie hifo e fononga. Ka tau siosio takai holo. ʻOua ʻe fakavave e fononga. Tānaki e fāmili mo e fānau. Kiʻi taitaimi hifo. ʻOua ʻe fakavave ke ʻoho. Ka tau taitaimi. He kuo pau ke tau ikuna, ʻo kapau te tau tokanga ki he fononga ʻoku tau fai. Tuʻu hifo. Fai ke ngaahi tangata. mālie hifo, fēfē tau. Naʻe fēfē ʻetau tauhi hotau lakanga, hono fakamahuʻinga ko e tangata kitautolu ʻa e ʻOtua. Naʻe fēfē hotau tauhi hotau fonua, ʻa e fonua kuo foaki mai he ʻOtua maʻatautolu. Mou sio ki he mahuʻinga e fonua, he taimi ko ē naʻe hāʻele mai ai ʻa Sīsū ʻo sio ki Selusalema. Naʻe tutulu ʻa Sīsū pea talaange ʻe Sīsū, Selusalema, kapau te ke ʻilo e meʻa ʻoku kau totonu ki hoʻo fiemālie, ka kuo fufū meʻa kiate koe. Tā ko e ngaahi kolo ʻoku tau fokoutua ai mo tauhi ai hotau ngaahi fāmili, ko e ngaahi kolo kuo foaki ʻe he ʻOtua. Fēfē hotau ngaahi fāmili? Fēfē hotau ngaahi fāmili? Ko e hā e meʻa te tau fai ke tau tauhi ke hoko hotau ngaahi fāmili ko e fakamoʻoni kakato, ko e kakai kitautolu ʻa e ʻOtua? Hono ʻikai pelepelengesi e ngaahi fakakaukau kuo fokotuʻutuʻu ʻe he toa ni, koeʻuhi ko ʻIsileli, fai e tau koeʻuhi ke hao e kakai. Ko ʻetau tau, ʻoku ʻikai ke tau tau noaʻia fakahaofi e meʻa ʻa e ʻOtua. Ko e kakai ʻa e ʻOtua, ko e kakai fili ʻa e ʻOtua, pea mo e kolo kuo foaki mai ke tau nofo ai, tā ko e meʻa mo ia ʻa e ʻOtua. Tauhi māʻoniʻoni, ke ʻoua toe tutulu ʻa Sihova, ke ʻoua toe tangi ʻa Sihova, heʻene ʻofa heʻene koloa, heʻene ʻofa heʻene kakai, ka kuo liʻaki kitautolu ʻo ʻikai mahuʻingamālie kiate kitautolu. Ka kapau kuo lava e fatongia ko ia, Sihova, fai ʻa e meʻa ʻoku hā lelei kiate koe. Hā e meʻa ʻoku feʻunga mo hotau nāunau, hā e meʻa ʻoku feʻunga mo hotau ngāue, ko e hā e meʻa te tau muimui ai he taʻu ko eni. Tuku ā kia Sihova ke ne fakakakato ʻa e ivi mo e kelesi ʻo e moʻui ʻi heʻetau ikuna. ʻĒmeni. 421 veesi 4. Ko ia ʻoku fai ʻa e pule ʻi natula, ko ia pē te ne fakaʻalu, fakafaingofua. Ko ia ʻoku fai ʻa e pule ʻi natula, ko ia pē te ne Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo aofaki he takimuʻa ʻa e kapiteni ʻo e taʻu ko eni mo e vaka. Kole ke u fakamalumalu atu ai. Ko e fekau fika 12, ʻoku toʻo ia pea mei Hepelū vahe 12, pea ko e 2 ʻo e veesi. ʻOku pehē mai, ʻo tau sio fakamamaʻu atu ki he takimuʻa ʻi he tui mo hono fakaaʻu, ʻio, ʻa Sīsū, ʻa ia ko e meʻa ke ne maʻu ʻa e fiefia naʻe talahumaki kiate ia, ko ia naʻa ne kātaki ʻa e mate kalusefai, naʻe ʻikai te ne tokanga, tokanga hono fakamāʻi, he kuo ne nofo hifo foki he toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo e ʻOtua. Kaveinga, fakamamaʻu ki he takimuʻa. Message number 12, taken from Hebrew 12, second verse. Fixing your eyes on Jesus, the pioneer, the perfecter of faith, for the joy set before him to endure the cross, scorning its shame, and sat down on the right hand of the throne of God. The theme, fixing your eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith. Ko e timi ko e 537 veesi 4. ʻOku ou toʻo mai ki he veesi ko eni he efiafi ni, ke ne fakamanatu mai kiate kitautolu, ke tau fakamanatu, manatu, ko ʻetau moʻui mo ʻetau fononga, pe ko ʻetau pule, ʻoku tau fakaʻamu ke tau fou mei taimi ki ʻitāniti. Ko e ʻuhinga naʻa ku pili ai ki he veesi folofola ko eni, ko e ʻamanaki ke tau fononga ki he 2026. ʻOku ne fakamanatu mai ʻa e meʻa ke tau fai, ʻa e founga te tau aʻu ai ki ʻitāniti. Ko e fakakaukau ia ʻo e kiʻi fekau ʻo e efiafi ko eni. Tau toe ʻai atu, ke tau sio fakamamaʻu atu ki he takimuʻa ʻi he tui, mo hono fakaʻahu, ʻio, ʻa Sīsū. Kāinga, ko e fakaʻositaʻu kotoa pē, ʻoku ne fakamanatu mai ki he tokotaha kotoa pē. ʻI he fanga kiʻi pēpē valevale, talavou mo e finemui, ki he ngaahi mātuʻa pea ki he kau toulekeleka, ʻoku vave ʻa e taimi. ʻOku vave ʻa e taimi ke tau aʻusia ai ʻa ʻitāniti. Pea ʻoku ne tala mai mo fakamanatu mai kiate kitautolu ko e Kalisitiane, ko ʻitāniti ʻa ia ʻoku tau fakaʻamu ai ki he fakakaukau ko e fika 12, ke tau fakamamaʻu ki ai. Pea ko hono fekau, ʻe lava e fononga ko ia ʻi he founga ko eni. Ko ʻetau fononga ʻoku hangē ha fakatātā ki ha lele malafona. ʻOku fiemaʻu, ko e lele ʻoku ʻikai ko ha lele nounou ia kiate au. Ko e lele ʻoku hangē ko e fakakaukau ʻetau lele mei taimi ki ʻitāniti. Pea ko hono tala ʻoku pehē ni, ʻoku fiemaʻu ia ʻo hangē ko e mo lavehi. Fiemaʻu ke ke mātuʻaki mateuteu ki he hala fononga ʻo e lova ʻoku lōloa. ʻOku fiemaʻu ke ke taau, ʻaki ʻa hoʻo fakamālohisino ke fiti ho sino. Kau ai ʻa e vala ʻoku fiemaʻu ke ke tui, ko e sū. ʻOku lahi ʻaupito ʻa e ngaahi fakakaukau ke ke malava ke ke aʻu ki ʻitāniti. ʻI he fakakaukau ʻo hangē ko ia ko e fakakaukau ʻo e lele malafoni. ʻOku fiemaʻu ke ke mātuʻaki mateuteu moʻoni. ʻE Kalisitiane, kau Kalisitiane ʻi he efiafi ko eni, ko e fekau fika 12. ʻOku fiemaʻu ke fakamaʻamaʻa e hala fononga, ʻo hangē ko e fakakaukau ʻo e lele malafoni. ʻOku fiemaʻu ke tau huʻihuʻi atu ʻa e kavenga mafasia, ʻa e tāufehiʻa, ʻa e loto kovi, ʻa e kākā, ʻa e ʻafungi. ʻE ʻaho ʻe pō ni ʻo kapau te u nofo ke fakamatala atu e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakamaʻamaʻa mei heʻetau moʻui. Ka ko e fakaʻamu ia ʻo e teu laka ni. Ke tau maʻamaʻa, ke tau hangē ko e fekau ʻa e kiʻi veesi. Fakamamaʻu kia Sīsū. He ko e tala fakatātā ia ʻo e meʻa naʻa ne lava. Naʻa ne ikuna ʻa Kalevale mo e kolosi. ʻO makatuʻunga ai ʻa e kakato. ʻO makatuʻunga ai ʻa ʻene maʻu e pale, mo hono ui mei ʻolunga, pea naʻe fai ia ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū, ʻa ia ʻoku mou lave. Ko e sio ia naʻe fakahinohino ʻe he tangata faka-Saame, ʻe tangaki hake hoku mata ki he ngaahi moʻunga, he ʻoku haʻu mei Sihova hoku ngaahi tokoni. Fakakaukau ia ʻe 12 he efiafi. ʻE Moʻunga Heamoni. Mou sio pē ki mui. He mahuʻinga pē ke ʻoua te mou moʻui ngalo. Ka ko e fakakaukau ʻo e efiafi ni, mou sio fakamamaʻu kia Sīsū, he ʻoku fiemaʻu ʻene palani, ke tau lava ʻo aʻusia ʻa ʻitāniti, ke tau lava ʻo aʻusia ʻa e taʻu foʻou ni, ʻe 2026. Ko e fekau ia ʻo e fika 12 he pō ko eni. Mou fakamamaʻu kia Sīsū, pea ʻaonga leva ʻene pekia, mo ʻene toetuʻu, pea ko e maama ʻo hono hala fononga, pea ʻamanaki ke tau hoko ai ki he 2026. ʻIo, neongo e fihi ʻa e hala, ka ʻoku ke fakamamaʻu kia Sīsū. ʻO hangē ko ia naʻe fai ʻe he ngaahi moʻunga tangata, mo e ngaahi moʻunga fefine, ʻa Mōsese, ʻĒpalahame, ʻi he ngaahi talanoa ʻo e Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga pē ko ʻenau mamata, ko e fakamamaʻu ʻenau sio ki he takimuʻa, mo hono fakaʻau pē, ke te tau ikuna noa pē. Pea ngaholo leva e vaka, pea tau fononga ʻi he 2026, pea tau aʻusia ai ʻa ʻitāniti. Tau fakamamaʻu ki he takimuʻa ko Sīsū. ʻĒmeni. ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ni ke fakamonū ʻa e koloa kotoa moʻoku kae ʻumaʻā hoku fāmili. Ka ko e fuofua taimi ke u kau ʻi he malanga kōlea ʻo e ʻapi ko Moʻunga Heamoni ʻi he efiafi ko eni. Ko e folofola ʻoku manako hoku loto ke fai mei ai ha malanga mo ha vahevahe ʻa e fika 13 ʻi he efiafi ni. ʻA ia ʻi he tohi ʻa e palōfita ko ʻIsikeli, 36 e vahe, pea ko e 26 e veesi. Te u ʻatu foki kiate kimoutolu ha loto foʻou, pea te u tuku ha laumālie foʻou ke huluni ʻiate kimoutolu. Pea te u toʻo ʻa e loto maka mei homou kakano, pea te u ʻatu kiate kimoutolu ha loto kakano. Ezekiel chapter 36, verse 26. I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. Tukunoki pē ʻo ʻoka e kiʻi fakakaukau ko eni ke taki ki ai ʻa e malanga fika 13. Tau tali ʻene fakaafe. Tau tali ʻene fakaafe. Ko e lēsoni ʻo e fika 13 ki he efiafi ni, ko e ulo ʻa e maama ʻi he lotolotonga ʻo e poʻuli. Ko e lolotonga eni ʻa e nofo pōpula ʻa e kakai ʻIsileli ʻi Pāpilone. Pea nau fakakaukau ai ʻoku mamaʻo ʻa Selusalema mei he temipale, pea ʻoku mamaʻo ai pē mei he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke lava ke nau fakahoko ʻa ʻenau lotu mo ʻenau tauhi ʻOtua. Talanoa ki ai ʻa e tohi, ʻenau tangilaulau, pe ʻe anga fēfē hanau lotu mo hiva ʻenau ngaahi saame ʻi ha feituʻu muli. How can we sing the Lord's song in a strange land? Ka naʻe hā e lāngilangi mo e kolōlia ʻo e ʻOtua kia ʻIsikeli ʻi haʻane misi lolotonga ʻoku ʻi Pāpilone, ke ne tala ki he kakai ʻIsileli, tā ʻoku ʻikai mamaʻo ʻa e ʻOtua, ka ʻoku mātuʻaki ofi. Ko e lea ʻa e ʻOtua ki he kakai, ʻoku tuʻu laveangofua e moʻui. Pea ʻoku tatau pē ʻi he moʻui fakasōsiale, kae tautautefito ki he moʻui fakalaumālie. Ki ha kakai kuo nau sītuʻa mei he ʻOtua, pea fakafefeka honau loto, pea ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻamanaki. Ko e lēsoni ʻo e malanga fika 13, ko e toe fakamoʻui ʻa e ʻamanaki kuo mole. Ko e fakaafe ke toe langa foʻou ʻa e moʻui ʻo kamata mei loto. ʻO ʻikai ko e tokanga ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻi tuʻa, ka ko e tokanga ki he meʻa ʻoku ʻi loto. Ko e pole ia ʻa e fika 13 ʻi he efiafi ni. Faingofua pē pole ia, ka ʻoku liliu moʻui. Tau tali muʻa ʻene fakaafe. Ko e mālie e fakaafe ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻikai tokanga ia ki hoʻo lavameʻa. ʻOku ʻikai tokanga ia pe ʻoku ke taau. Pea ʻoku ʻikai tokanga ia pe ko e hā ho lakanga he siasi, pe ʻoku lahi ho ivi pe ʻikai.